I'm Jessica and this is Easy English. Well, after this session, you will be able to say hello in different ways. Ok, veamos diferentes maneras de saludar en inglés. La primera de ellas. First, let's see. Hello. Repeat after me. Hello. One more time. Hello. Hello means hola. Hello, but you can say hello, Dr. Johnson. Hello, Professor Brown. It's formal. Hello es un saludo formal. Es un hola dirigido a una persona mayor o a una persona con la que quizás no tenemos suficiente confianza. The second greeting is hi. Repeat after me. Hi. One more time. Hi. Hi also means hola. Así es, también significa hola. Entonces, ¿cuál es la diferencia? Hi Maureen. Hi Peter. Hi David. Ok. Hi. Hola en situaciones un tanto más informales, con amigos, con familiares, con personas cercanas a nosotros. Also you have a very common greeting that is hey. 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 Repeat after me one more time. Hey. Hey Marta. Hey Marie. Hey. Hey también es un saludo muy común. Entonces tenemos hello, hi, hey. You can use these three greetings in different situations with different people every time you want. Bueno, aparte de los ya estudiados hi, hello and hey, existen otras expresiones con las que podamos saludar dependiendo en qué momento del día nos ubiquemos. Quiere decir, si es en la mañana, será un saludo. Si es en la tarde, obviamente será otro, y asimismo en la noche. Then we have three important greetings. Good morning, good afternoon, good evening. The first one is good morning. Repeat after me. Good morning. One more time. Good morning. Good morning, Kathy. Good morning, Mom. Good morning, teacher. Good morning to everybody. The second is good afternoon. Repeat after me. Good afternoon. One more time. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Good afternoon, Grandma. Good afternoon, Lucy. Good afternoon to everybody. The third is good evening. Repeat after me. Good evening. One more time. Good evening. Good evening, Father. Good evening, Peter. Good evening. Good evening to everybody. Es muy importante que hagamos una diferencia entre las expresiones good evening and good night. Good evening es un saludo. Cuando llegamos a un lugar y queremos saludar a las personas que allí se encuentran, utilizaremos la expresión good evening. Buenas noches. Good evening family. Good evening friends. Pero cuando nos queremos despedir, cuando ya nos vamos, utilizamos una despedida. La despedida es good night. Please repeat after me. Good night. One more time. Good night. So, good night family. And you go. Good night. Es como si dijéramos que tengan una buena noche. Que tengas una buena noche, que pases una buena noche. Entonces es una manera de despedirnos. No debemos confundir good evening and good night. Now, let's see ways to introduce yourself. Ok, primero debemos tener en cuenta las expresiones
first name and last name. Repeat after me. First name. First name. For example, my first name is Jessica. Now repeat. Last name. One more time. Last name. My last name is Seña. Jessica Seña. I am Jessica Seña. So probably your first name is Natalia Andrea. And maybe your last name is Pérez or Quiñones, depending. First name, last name. ¿Por qué es importante saber la diferencia? Es muy importante porque nos va a ayudar a medida que queramos expresarnos en situaciones más formales y en situaciones menos formales. Por ejemplo, if I say, hello, my name is Jessica Seña. This is formal. But if I say, hello, my name is Jessica, es una manera un poco más informal en la que solo estoy mencionando mi nombre, que en realidad es mucho más común. Pero esto depende de situación en situación. Ok, so you have first name, last name. Pues bien, existen tres maneras de presentarnos. En realidad son dos. The first one is, my name is. Repeat after me. My name is. One more time. My name is. My name is Jessica. My name is Sophie. My name is Martin. My name is. The other possibility is when you want to use contractions. My names. My names. Repeat after me. My names. One more time. My names. My name's Jessica. My name's Marco. Contractions. The second possibility is when you say, I am. I am. One more time, repeat. I am. For example, I am Jessica. I am Marta. I am Teresa. I am. Y yo les hablaba de una tercera posibilidad que en realidad es la contracción del I am. Esta es am. I'm Jessica. I'm Jessica. Repeat after me. One more time. I'm Jessica. I'm Rodrigo. I'm Esteban. Yo soy. Entonces, podemos utilizar las expresiones my name is, la cual es un poco más formal, I am, y la que es más común de todas, I'm Jessica. Hello, I'm Jessica. En los latinos, así como los americanos, es muy común que seamos informales. Es por ello que cuando nos presentamos y decimos me llamo María, me llamo Esteban, también solemos decir pero solamente llámame, como una manera de familiarizarnos con la otra persona y entrar en confianza. Ahora, ¿cómo diremos la expresión solo llámame o por favor llámame en inglés? Let's see. You can call me. Repeat after me. You can call me. One more time. You can call me. You can call me Jessie. You can call me. The second expression is going to be everybody calls me. Everybody calls me. Everybody calls me
after me. Please call me. One more time. Please call me. Please call me Jessie. And the other expression is just call me. Just call me. One more time. Just call me. Just call me Jessie. For example, you say, hello, I'm Jessica, but please call me Jessie. Hola, me llamo Jessica, pero por favor, solo llámame Jessie. Existen diferentes maneras de decirlo. Como puedes ver, las más comunes son las 4 anteriormente presentadas. You can call me, everybody calls me, please call me, and just call me. Cuando conocemos a alguien, generalmente no solo queda la conversación en un hola, me llamo tal, hola, ¿ok? Y ahí se acaba, no. Por lo general, solemos incluir a nuestra conversación ciertos términos. Por ejemplo, mucho gusto en conocerte, un placer conocerte. Veamos cómo trabajaremos estas expresiones en inglés. First, nice to meet you. Repeat after me. Nice to meet you. One more time. Nice to meet you. Nice to meet you is the most popular expressions in these situations. Nice to meet you. Hello, I'm Jessica. Hello, Jessica. I'm Carla. Nice to meet you, Carla. Okay, then you have another expression that is common too. Great to meet you. Repeat after me. Great to meet you. One more time. Great to meet you. Great to meet you. Another expression is glad to meet you. One more time. Glad to meet you. Glad to meet you. Another common expression is happy to meet you. Happy to meet you. One more time. Happy to meet you. And finally, let's see 2 formal expressions that we could use in this kind of situations. You can use the expression, it's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. And also, you can use the expression, pleased to meet you. Repeat after me. Pleased to meet you. One more time. Pleased to meet you. Both expressions are common as well as formal. So you can use these expressions, for example, at a job interview. Es así que podemos utilizar la expresión to cuando alguien nos diga, por ejemplo, nice to meet you. Nice to meet you too. Glad to meet you. Glad to meet you too. It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you too, etc. Okay, you can use these expressions all the time. To siempre va al final de la oración para estos casos. Nice to meet you. Nice to meet you too. Gusto en conocerte también. Bueno, ahora los invito a escuchar estas conversaciones y a que puedan practicar. Recuerden que es muy importante que repitan. Good morning. My name is Jessica Seña. Good morning. My name is Lenin Mostacero. It's a pleasure to meet you, Miss Seña. It's a pleasure to meet you too. Hi, I'm Lenin. Hi Lenin, I'm Jessica. Nice to meet you, Jessica. Nice to meet you too.
but please, call me Jessie. Okay, Jessie. Good evening, I'm Lenin. Good evening, Lenin. I'm Jessica. Happy to meet you, Jessica. Happy to meet you too. Okay, that's all for today. Remember to subscribe. Recuerden suscribirse al canal Easy English y síganos en nuestras redes sociales de Facebook, Twitter, Instagram. If you like this, give us a like. You live a new life for every new language you speak. If you only know one language, you live only once.